Vondoag sie ekj hia met Anton Niese. Hee haft eene gaunz besondre Läwensjeschicht. Daut kjenn jie veleicht uk aul seenen. Dankscheen, Anton, daut du dit deist hia met mie. Welkom. Dankscheen fa de Enlodunk. Jieren jedonen. Jo, ekj wort daut en, daut hee daut wudd doonen hia met mie. Un jo, ekj mucht een bät froagen, wua best du oppjewossen? Ekj sie en Paratodo, Süd-Menno, Kolonie Menno oppjewossen. De Jugendtiet, oba nu emma en Paratodo jewont. Ekj won uk noch doa. Ah jo, okay. Dan es die Paratodo gaunz leef. Jo, daut es leicht, jo. Jo, woo best du toom Gloowen jekomen? Daut es, ekj wull waut aundret. Ekj wull nich soon weltlichet Läwen haben. Ekj docht mie soo, daut, wie wisten, wie hauden een Mensch kunn deed sennen un dan must wie ons omdenkjen. Doaderch kjeem ekj toom Gloowen. Daut es mie bat vondoag uk nich leicht jeworden, daut ekj daut jeworden sie. Un doa dan uk Taufe jeloten? Jo. Okay, wia jie aus Jugend emma een bät soo opp de Gauss, een bät kruckelje Wäaj? Jo, emma een bät kromme Wäaj opp de Gauss. Ah, okay. Un dan aun de Jemeent metjemoakt uk? Jo, wie haben en de Jemeent, hab wie väl Joaren jedeent aus Heimfoara doa bie de Kjoakj, Kjoakj besorjen, Hoff besorjen. Hab wie väle Joaren doa jeoabeit. Wie hauden nu, met äwa 4 Joa trigj haud wie daut aufjelajcht. Okay, oba du haudst trotzdäm eene Wirtschaft? Eene Wirtschaft hab wie emma jehaut. Waut deed jie doa? Wie wieren Malkjbua. En dee Tiet, aus du bie de Kjoakj deedst, kunst du daut trotzdäm doonen? Jo, deed wie trotzdäm. Okay. Wie besorjden zemorjes aules, dan fua wie to Oabeit. Okay, okay. Un oba irjentwan hast du dan aus Elektrika jeoabeit? Ooda bie de Kolonie, dee fruagen die aus Elektrika? Oba en Werkjlichkjeit nich aus Elektrika, dee fruagen auleen rein, jo, okay, emma auleen besorjen. Ah, okay, daut es een Hoochspaunungspass, jo, wan doa Strook äwa wia. Nasta, Nasta. Oba daut blift nich biem Besorjen, daut blift biem Oabeiden uk fuaz. Okay, daut hast du dan jedonen. Un waut must du dan fa Oabeit doonen? Ekj hab Lienen halpen buen, Lienen reparieren. Ekj hab uk soogoa een Lien jebut, auleen, met Oabeida. Okay, daut meent, daut es een groote, lange Pass. Jo. Met däm Gruwa. Däm Gruwa oppjehowen un dee enjesat un uk Lienen jemoakt. Okay. Un irjentwan passieed die waut. Waut kaust du doaräwa een bät vetalen? Hia. Daut es 2022. Daut wia aum 19. August. Fua ekj zemorjes to Oabeit, daut es normal. Wie fuaren no Campus Wall oabeiden. Daut es een Emma, zemorjes rut fa oabeiden. Saj aul, wie drunken een bät hia, oba dan noch daut foadich moaken, wua wie Meddach äten fuaren. Doa passieed dan daut eejentlich. Daut wia oba nich nu eene fresche Lien buen, de Lien wia doa aul? De Lien wia doa, bloos wie musten daut hia moaken, wiels de Asfalt wia, de Ruta de la Leche kjeem doa. Ah, okay. Een Asfalt kjeem doa, jo. Un jo, daut sajchst du aul verhäa to mie, daut du eejentlich nich väl weetst von dee Tiet, oba du hast daut nohäa von diene Oabeida to seenen jekjräajen. Waut hauden dee die jesajcht? Waut es doa passieet? Na, dee hauden daut jeseenen. Wie jinjen normal äwa de Gauss, jinjen wie no däm Pol. Ekj un een von miene Oabeitskollegen. Ekj well doa nopp krupen, ekj weet daut nich. Well ekj doa sien oppjekropen? Un nich met eene Lada? No. Met de Hoakes aun däm Zementpol? Jo. Met de, wie sajen emma, Kräujen. Okay, jo, daut sent soo. Krup ekj doa nopp un de Oabeida, waut doa unjen steit, daut es een Paraguaya, dee haft mie aul aunjeschräajen, ekj sull nich hecha krupen. Doa wia Stroom bowen. Un dan hab ekj am bloos frintlich em Jesecht nenjekjikjt un sie hecha jekropen, bat et jeknalt haud. Jeknalt? Jo. Waut bediet daut? Dan haft hee Fia äwajeschmäten un doamet knald daut. Okay. Un dan? Na, dan sie ekj doa wada raufjekomen, oba opp de Leichtspannunk, dan doa eemol nopp jefoaren, dan no de Ieed. Opp de Leichtspannunk uk noch nopp? Un dee haud uk Stroom? Dee haud nich Stroom. Ah, daut wia de niee. Dee haud wie utjeschault. Dee haud utjeschault. Jo. Dan opp un dan gaunz bat de Ieed. Jo, dan gaunz opp de Ieed nopp. Un diene Kjneeen, dee hilden die nich? No, dee hakten noch nich hinja. Dee sent soo jebut, daut dee eejentlich, daut du kaust dee wada rauf hoolen. Jo. Dee sent soo jebut, wan dee wada dukst, dan krupen dee fuaz rut. Soo, du wieescht eejentlich biem Noppklautren, du wieescht noch nich aunjeschnallt. No, ekj wia nich aunjeschnallt. Okay, dan hauden see dee jeseenen, dee rauf hoolen. Jo, un doa wieren 100 Meeta auf, wieren noch eemol sas Oabeida. Doa hauden bloos jeseenen, doa rand, doa kjeem een Fiabaul rauf. Wow. Woo huach wia daut dan, aus von doa, wua du rauf follst? Daut wia meist 10 Meeta huach. Wow. Woo dicht, jleew ekj, best du jewast aun de Leitung? Dee, waut doa unjen jestonen haft, dee haft jesajcht, daut hee 25 Zentimeta auf jewast. Aulsoo, daut bediet, bie Hoochspanunk Leitung, doa schmitt daut von 25, 30 Zentimeta, jo, schleit daut äwa. Jo, dan schleit daut aul äwa. Daut es oba interessaunt, daut uk interessaunt un uk werkjlich goot to weeten, daut maun doa nich dicht bie, jo, saul sennen. Un ieescht säd see noch, daut wia sowieso fecht daut Wada. Jo, et haud doano een bät jeräajent, daut wia kloa met Wada, daut wia, de Ieed wia naut. Dan muakst du derch dän Pol Kontakt to de Ieed? Jo. Okay. Un waut deeden see dan? De eena haft mie doa fuaz unja Ieed, hee sajcht, hee haft mie fuaz, wua daut Kol jewast es, unja Ieed jeschett, toom dän Stroom rutleiden ut mien Kjarpa. Okay, daut es wichtich to weeten. Daut deit maun soo? Daut deit meist kjeena nich. Daut es mie daut biejefollen, daut daut must. Wan hee säd, daut ieeschte Ieed, waut hee aunjeschett, daut haud emma jeknakt. Ah jo. Ha. Un dan jinkj nom Krankenhus. Jo, dan haud hee doa de Ambulanz jeroopen, dan nom Krankenhus un dan. Du haudst oba jeodemt? Jo. Ieescht, fuaz hauden see jejleeft, hee es doot. Oba meistens hauden see, ekj haud een bät jetakjat. Dan jinkj nom Krankenhus? Dan es daut nom Krankenhus jegonen. Doavon weetst du nuscht, no, oba waut hauden dee jesajcht? Dee haud mie de Froag jestalt em Krankenhus, dee haud ekj kloa beauntwuat, bloos mie denkjt doa nuscht von. Wieescht du irjentwua vebrent? Jo, ekj wia vebrent. Uk sea. Krakjt aun dien Been? Hia aum Kopp, hinjen. Un dan dise rajchte Schulla, dee haft een grootet Loch. Un dan deed ekj dan von hia de Oda gaunz vebrent. Okay. Daut vesochten dee to besorjen, to seenen, daut doa Bloot wada derchkjeem? Jo, bat hia unja aum Been deed daut nich mea. Fuaz von Aunfank aun? Fuaz von Aunfank aun. Nä, wia nuscht, noch schwoat. Okay. Un dan musten see daut operieren? Hee must ieescht mol wachten, bat de Lunge un Hoat un de Moag oabeiden deeden. Woo lang? 3 Doag. Dan funk daut aun goot to oabeiden, jo, oba du wieescht dan emma noch nich kloa. Nich kloa, dee haud de ieeschte 3 Doag bloos emma jewacht, bat et wudd eemol noch een Schlach jäwen. Dan to Enj wudd sennen. Jo. Un dan haud hee, onen daut du daut weetst, haud hee die operieet. Ooda dee haud mie jefroacht un ekj haud daut kloa beauntwuat, doa denkj mie bloos nuscht von. Du hast jesajcht, jo? Jo. Nä, haud ekj bloos emma jefroacht, wua es mien Been? Aha. Okay. Un oba äwa daut fruagen dee bestemt diene Fru? Jo. Haud daut Fru un Kjinja hauden jefroacht. Jo, hee haud sowieso dan jesajcht, wan daut schwoat es, dan mott daut je loos, jo. Un dan, no 2 Wäakj, best du oppjewakjt? Bät aula oppjewakjt. Dan werkjlich, et wia, okay, no 3 Wäakj aula opp. Waut wia de ieeschte Augenblick? Waut wia daut ieeschte, waut du venomen hast, waut du nu noch denkjen kaust? Waut hab ekj mie aules vebrent, wia miene ieeschte Froag. Un dan wort et meist boolt aun, daut de Foot wajch wia. Jo, daut späad ekj aul, daut Been wia wajch. Es die dan nich väl mea passieet? Aulahaunt jebroaken un dit un jant? Nich jebroaken, jespält, jo. Jenekjt, dan haud et oppjeschrowen. Un jenekjt? Jo. Doa haud ekj eene Schruw bennen, dee es doa noch bennen. Oh. Un dan deeden dee von väaren aum Hauls nengonen un hinjen eene Schruw nensaten. Un waut noch? Na, aun däm Rigj haud ekj mearere Städen, wua de Brich wia, waut doa jespält wia. Doa hast du oba nich operieet? No, doa brukt dee nich operieren, ekj lach hia soo een bät 5 Wäakj stell. Dan wia daut doavon toop. Un wanea operieeden dee dit? Em Jeneiht dan? Daut wia, aus du aun dee Tiet, wua du nich to besennen wieescht? Daut wia dan aul een bät kloara. No 2 Wäakj jlikj deed dee daut. Okay. Un dan hast du must verholen em Krankenhus? Jo. Wia ekj ieescht 5 Wäakj eemol em Krankenhus. Hast du dan doa bie de Schulla noch waut uk operieet? Jo. Loosjeschnäden ooda waut, reinjemoakt? Jo, jo, rutjeschnäden un Hütten oppjeplaunt. Okay. Daut wia aul, aus du dan to besennen wieescht? Jo. Waut jeit aun die väa, wan soont passieet? Bloos Gottes Jnod, un wie weeten, daut wie jieda Dach aun een Twieem henjen. Wan dee däm aufschnitt, dan es et derch. See. Un dan, woo lang es et nu dan trigj? Daut woat nu Friedach 1 Joa un 5 Moonat. Okay. Du hast daut noch emma bebungen, es daut noch emma een bät em Heilungsprozess? Jo. Aun de Siedbeen es een Loch hia, daut heelt noch nich hee. Daut es oba uk een rutjebrenntet Loch. Soo, du motst veleicht doa noch mol een bät wajchschnieden, doa operieren een bät. Doa hab wie acht Mol operieet. Oh, well emma nich heelen. Un de aundre Foot, sitt mie soo, dee es goot, ooda hast du uk een Schlach jehaut? Dee haud ekj 5 Joa trigj, haud ekj am aufjekjielt. Ah, von waut aundret? Jo. Okay. Nä, waut mie sat jebläwen es, sent twee Sachen. Opp Pioneros sie ekj eemol kloa waka jewast un von Cruz de La Plata no Bad La Plata. En de Ambulanz? Wie deeden bloos em Privatauto. Ah, em Privatauto. Nich Ambulanz, wan ekj stuck. Doa best du eemol kort waka kloa jewast. Daut es mie jebläwen. Ah jo. Goot, woo jeit et nu wieda? Jo, jo, daut es een Prozess fa, een langa Prozess. Ekj sie froo, daut ekj mie heelen kaun. Waut saj ekj? Ekj vesieekj wieda wajch to komen. Ekj doo uk oabeiden, waut ekj kaun. Du blifst trotzdäm opp de Wirtschaft? No, wie trakjen von de Wirtschaft rauf. Wie woaren em Zentrum trakjen, ekj woa miene Oabeit nohäa wieda deenen. Ekj doo nu uk met däm Fein. Nohäa woa ekj wieda deenen, daut waut ekj kaun. Du meenst, Kjenja woaren de Wirtschaft kjeepen. Du meenst doa bie de Stroomaufdeelunk? Jo. Okay, un blifst dan aundre Oabeit? Jo. Okay. Waut jleewen de Doktasch? Du kaunst die eene Prothese moaken loten un dan woascht du veleicht gonen kjennen? De Prothese hab ekj aul lang, aulsoo dee steit aul von August, daut es een Tiet. Ah jo. Jo. Dee fält bloos de Heilungsprozess fa daut Been. Okay. Soo, nu deist met Kjratje soo väl aus jeit. Jo. Okay. Un daut es je toom Jlikj krakjt de Linkja mau, daut du kaunst een Automat foaren. Ekj foa Standard. Du foascht Standard? Jo. Een Automat wudd oba väl bäta sennen. Jo, daut veleicht jo. Ah jo. Na, woo deit maun daut dan? Daut lieet maun von sea bosich. Aules met däm rajchten Foot. Aules met däm rajchten Foot. Okay. Na jo. Goot, wurscht du noch extra waut aun de Tookjikjasch sajen? Ekj wudd sajen, well wie fa Gottes Henj oppaussen. Gott haft ons aula en siene Henj bennen. Ah jo, goot, daut meent oppaussen aun däm, daut wie reed sent, jo? Jo. Wie ons reed moaken fa jieda Uagenblekj. See, du best bestemt sea dankboa, daut du doch noch bie diene Famielje sennen kaunst. Woo groot es diene Famielje? Dree Kjinja. Okay, goot. Sent aula befriet, aula äare ieejne Famieljes. Aul gaunz Opa. Jo. Ekj sie sea froo, daut ekj wada trigjjestalt sie. Jo. Jo, jo. Goot. Dankscheen. daut wie dit moaken durwen. Un Jieren jedonen. Ekj hop, junt haft daut uk jefollen. Jo.